Membru Forsa Defeza Timor-Leste na'in-tolu hetan asidente iha Darwin, Austrália, oras ne'e rekupera ona. Kestaun ne'e hato'o husi Xefe Estadu Maiór Jerál FALINTIL-Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, ba jornalista bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidente Bairru Pite, segunda ne'e. Nia dehan asidente iha treinamentu ne'e normál, la'ós komandu mak planeia ba asidente sira. Aleinde ne'e, nia mós informa iha semana kotuk, soldadu Mariña Amerikanu na'in-tolu mak lakon vida iha ezersísiu nia laran, maibé Timor-Leste nian di'ak hotu. Relasiona ho membru F-FDTL ne'ebé hetan asidente, portavós F-FDTL, Adjuntu Estadu Maiór, Kapitaun de Mar e Guerra, João da Silva hateten, Forsa Defeza Timor-Leste husi komponente terrestre hamutuk na'in-30 mak desloka ba Austrália foin lalais ne'e, hodi tuir ezersísiu Predator Run no iha ezersísiu ne'e, membru F-FDTL na'in-tolu hetan asidente, maibé rekupera ona. Emerenciana Pinto, STL News.